Basi bono naende nemorogogo engiya nkogenda gokwarigania aase ekeoreria ekiga ki'abagaaka, chingaki bono twabere tokoumerana na omoisamwerere oyomo, oyio okogenda gotwerera anene amang'ana y'ekegusii, erinde ekegori egeke gose baria bare abategereri be eredi yaito banyare gotoigwa ng'aki omogaka oyo iga agokenucha ekegusii ase enchera ere engiya. Tiga ritang'ani kegima imoe ribaga, erinde erio atwerere kwa atarachi gochaka Omogaka oyo iga nigo arwete ase ekenyoro gia Gesabakwa gegotoka ime ya Megogo Sub-location, Megogo Location, ime ye Sub-county ya Marani gose ward ya Monyerero. Chingaki bono twaba tokoumerana iga iga ase ekeoreri, naboigo bono anyare gotweresa gose gotwerera make ing'aki omogusii arenge, naende naki ekegusii ekiere kiare kwerwa. Omogaka karibu naende ototebie ase amarieta ao, erinde rinyare kogenderera. Buya mono naigure buna gwachire komanya amang'ana ayio, nanyorire ng'a nomonto omong'aini ore, batebete kweri nomomura ore, mbatebete ng'a tata nomuya akagenda magunkura, ndikaimoka isaba agachia akareta baba sigiti etaratwata agacha gotwatera kaa. Narorire ng'a nomanyete engecho intwe abagusii kare ntwamenyete na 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 bang'ina nka, iga twamenyete gesarate, gesarate iga iga. Iga abamura baare kogenda mogoroba, bachiboyia amakima na ebibari. Ekero baretire amakima na ebibari baretire egesarate, bariera aroro, naende bamanya gotebigwa ng'a abamura baria baria abang'aini batebigwa ng'a aye genda mpaka mpaka aria egetunu keria igoro, mochie korigereria gochia inka, morore gose mong'ina onde nare okweba oroteru isiko, oroteru igo ng'a noyo ogotuoma kabere ogochia goaka okomoreka chinyomba chi'abanto bande, abakungu bande. Basi bano bagochia bakorora bairana bacha gotebia omogaka nyene ng'a ntwarora nyomba gete, noe bakobatebia bakobatebia bonsi amo nabamura b'omong'ina oyio bareo. Basi omogaka oyio omanye gocha koimoka rituko erimo abe buna iga anywete amarwa, Ogenda gochia inka aria omanye koba buna iga anywete amarwa omanye goaka eriogi gocha ng'a gesimba nkere omochie oyo, gesimba nkere omochie oyo. Egere omong'ina oyio aigwe atige tachia gotuoma naende ebisieri bi'abande. Ataigweti naende bacha batoma omo abamura baria bachia korota gose tatigete. Bakonyora tanya gotiga, bamanya goika omwaka koikire, bamanya gocha komora kobatebia ng'a bono abang'ina bonsi pi, ase mokare gochia korema oborabu ng'ase gete. Abang'ina baria riria baimokire bagochia korema abare koremera amo, bachire korema, abamura bamanya gotebigwa be baike kegima chigwagwa beakane ebundo, baimokie emiaro. Emiaro kabisa. Tai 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 chiemio emioro y'emiaro bori chi babachete emi chindati. Chindati. Bakogenda bamanya gosioka korwana korwa riria abang'ina baria bakorema, abang'ina baria bagochia korora abarute amakombe ase ng'a obe. Nki eke giachira? Bachia Bachia rituko. gotama, bagochia gotama bamanya abamura baria bamanya korara omong'ina oria bweka, oria ba oria bwangire koigwa gotuoma ebisieri bi'abang'ina bande. Baria bande Ochia bakengako. oikwe oikerwe bweka, takonyora bamura, oikerwa, oakwe chindati igo oiture chindati igo okwere oo, aria ase akwere orutwe amaticha aroro, otigwe oo. Bono rende rero yaikire buna ense yabeire iga, bamura bachire kiachire kiabeire ng'a yaya, ng'a reta ng'a rete ng'a reta esaiga. Esaiga eye, omogaka aka bagaikaransire esaiga, na aba abana be chinyomba chionsi pi, ba abakungu baye, erinde abana bamura, tari baiseke, erinde omanye korwa aroro, bamura bareta abana baria bareta amakima korwa chinyomba chi'abang'ina bonsi pi, bariere oo. Kebariereire aroro, basi, mambia bamanye ko riria barierire aroro mambia bamanye koimoka, ba ba omogaka oria oganetie omong'ina oria okaganetie okaganetie anyore oborito, iga agochia orusia ekerogo okeire nyomba. Ekerogo eke naki kiare kororokana bono Ekerogo eki na egeteni nyamagoro ane. Ekiare koba omogaka nabo bagachire bakerusia. Eh, bagokerusia aria aria saiga, saiga mwaye bw'omogaka oria. Naende agokerusia riria aroche ng'a omwana gete nare omong'aini, omong'ina oria naria agokerusia, okerusia aroro, basi omogaka oria ogochia gocha ng'ai ekerogo kiane kere, ng'a omong'ina gete oira, omanye nere okarangeiri gochia oo. Na abaiseke baria bagachia bago bakare enyomba eria bagochia korora. Omogaka nyene ochire nekerogo kiaye giachire aa, bagenda chinyomba chi'abang'ina moke, gose chinyomba chi'abang'ina koro. Omogaka oyio amenyere oo nonya amatuko atato, igo omong'ina oyio onyorire oborito. Bono nkoboria Naende otarache ki? kogenda are iga. Chingaki echi are korusia ekerogo oranyora ng'a bachire ang'e babere bakoruseria nekerogo ekerimo. Eh. Naki bono omogaka oyo are gokora? Bono noyomo oyo- oyo ti- tibari kokeruseria rimo goika boka naende bagotebani ng'a rirorio inche natanga konyora o- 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 korora oborabu, tiga ndakeira. Banchana boka abang'ina baria boka nabo bagotebani banchana. Abarero roche mbakoreba gose abare ase Abarero okwarana? yaya mbagokora boigo ekorwana esegi, na agwo yasarekeire. Eh. Bono rende kegacha gekaba ng'a naende bono esaiga eria ke yasira, kegacha gekaba ng'a bono bono nyomba tokorara enyomba eyemo, enyomba eyemo bono tiga mbeke bano oborere bwane igaa erumu eye, naye obeke erumu eye. Aye bono aye arero ogokwanera. Ee, bono nario bamanyire goonchoka ng'a yaya, gokobeka erumu eria ng'a igo bwanchani tiboiyo, beka amo. Egetanda bono kiamanyire mwamanyire korosia ebitanda rero bikorokwa ng'a family size. Ase mokwerangachani. Ase mo ase moko family size ko mwasoire family size, kwamanya gotigara kore na eketi, nere orusia ngotigara nore na eketi, monto mosacha rende ng'a komoraire borere, tiga rende bono to Tiga ntare gochiroche. tiga togotorie. Nakwo ogochia kogosoria, gokwarure oo, bono aye okorora fofo, omanyete nonye na amache onsi arure omotwe mpaka etukia mpaka kiang'o. Bono okogona buna ritutu. Bono okogona buna ritutu, omanya korwa aroro omanya koutoka efuu, okobisia oborangeti. Bono aye kwautokera ime ere obeka bwaika aye ebigoti, Eh. kwautokera ime aria mambia gokoboka aye ne richuti bosa. Bono rende Iga naki abanto aba nkonya Igo babere na- amachuti. naki abanto rero twabereire abanto bosa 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 bosa, totamanyeti kende togokora. Igo ng'a nabo nabo na- nabo ense ya rero yabeire igo, korende bonye riria twabwatia naende bono twamanyire koonchoka, ng'a naende bono iga to ng'a iga ng'a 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 omokungu obo o ri mosu gakore koiyorwa ekee kiaye, rero na obokima bokoiyorwa amo. Naki kiagerete omoisia. Kwaretwa amo nesani eyemo, kwamanya konachwa nomoyio, kwabekerwa agasani akabambare buna rigoko, erinde kwabekerwa esani eyio ekebambare, kwamanya korwa aroro ne chinyeni chiabekwa oo ey'ekabichi eye ey'emwamuti, kwabekerwa amo nomosori okoriera buna esese eria ekenyeire. Enka ekoegwa endagera. Ase nare gwakwana igoro y'abakungu abaiga buna bono bakare kobisia abagaaka amarangeti, eki getare koba chingaki chinkoro abagaaka bare korara ebisarate, naende bare gosemania amang'ana amaya. Bono kwamanya gokwanera omanye koba omogusi okare gokwana timanyeti naye oratate ng'a omokungu omobe ng'a moe oboremo bwararia. Riria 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 omogaka anyore omogambi, iga abanto bagachire bakomoretera eripoti bwoye mambia, omokungu oria bonsi mbare koreng'ania emebere, iga bare onde nabo kare kare akaregwa akaraboku, karia akaraboku abanto baria baretire baretire amang'ana ase omogambi oyo, iga gagasoa rogena, gasia obosie ng'a pwa pwa pwa, kamanya koruga obokima. Ekerisei kabairire aria ase aria ase kera aria baikaransete bakonya konywa ebirangesa, baragera rende baragera igo, riria gagocha koyia ebiaye nario bakoboria omogaka oyo ng'a omong'ina one oyo ee.